Domači vrtec. Učim se barve. Najprej bomo pripravili čarobno mešanico. Nato bomo z ribiško palico poskusili srečo. Ujeli bomo razne stvari. No, pa začnimo. Vijolična barva. Bela barva. Roza barva. Temno-zelena barva. Premešamo. Svetlo-zelena barva. Rumena barva. Oranžna barva. Spet premešamo. Svetlo modra barva. Temno-modra barva. Siva barva. Rdeča barva. Premešamo.
Rjava barva. Črna barva. Trnek namočimo v čarobno mešanico. Že vleče, že vleče. La la, kaj je tole? Zelena žaba. Poskusimo ponovno. Spet vleče. Kakšna sila. Joj, kako vleče. Wow, le kaj je tole? Rdeča usta z belimi zobmi. Poskusimo ponovno. Spet vleče, spet vleče. Vlečimo. Moj si. Vijolična školjka. Rjavi pajek. Poskusimo še enkrat. Spet vleče. La la. Nekaj velikega je. Imam te. Črni medved. Poskusimo znova.
spet vleče, ja, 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 To pa je težko. Le kaj je tole? Temno-moder avto. Pa začnimo znova. Čakamo, kako se trese palica, sigurno je kakšna ribica. Yes, imam jo. Roza pingvin. Pa, pa, da, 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 da. Prijelo je, kako vleče, spet nekaj imam, tralalalala, kaj je tole? Temno-zeleni dinozaver. Kako vleče. To pa bo spet nekaj težkega. Ali je morski pes? Le kaj je tako velikega? Siv palček z belo brado. Tako pa smo spet tu in ribimo, la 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 la, vleče, joj, spet bo nekaj velikega, la la, to bo dobro.
Wow! Romhan motor! Wow! Teresa, Teresa, nekaj prijema. Kaj bo, joj, kaj je tole? Težko je. Ha, ha, ha. Oranžna riba. Že vleče. To pa je nekaj bolj majhnega. Le kaj bo to? Me že zanima. Wow! Svetlo moder avto! Že trese, spet trese. Tole sploh ne gre ven. Joj, veliko je, težko je. Le kaj bo tole? Rjavi avto! Poskusimo srečo še enkrat. Že vleče tako hitro. Moram dobiti. Pridi ven. Imam te. Beli dojenček.